Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere ıvır zıvır adlı bir serim var ve bu seride gözüme çarpan farklı ürünleri alıp birlikte deniyoruz. Bugün de yine bu seriye dahil olacak farklı bir ürünle geldim. Bu ürün taşınabilir, portatif minik bir şömine. Bir tabak kadar boyutu var ve oda içerisinde kolay bir şekilde kullanılabiliyor. Ben şık ve alışılagelmişin dışında farklı ev ürünlerini çok seviyorum. Bu ürünü de önden bir inceledim diyebiliriz ama şimdi esas açıp birlikte yakacağız. Bu ürünün sitesinde farklı ürünler var ve aynı mantıkla çalışan ürünlerinde aslında yeni versiyonları da var. Sürekli olarak kendini geliştiren bir marka. Mesela birazdan göreceksiniz, bendeki ürün tamamen betonken markanın yeni çıkardığı modelinde ise etrafında cam var. Yine bu Tab Art markasının sitesinde bulabileceğiniz farklı ürünler de var. Aşağıya linkini bırakırım. İncelemek isterseniz oradan bakabilirsiniz. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Hemen ürünü incelemeye geçmek istiyorum. Fakat öncesinde eğer bu tarz videoların gelmesini isterseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. Şimdiden bolca teşekkürlerimi gönderiyorum. Şimdi böyle bir kargo kutusunun içerisinde geldi ürünümüz. Gayet de güzel paketlenmişti. İlk başta şöminemizin esas alt kısmını çıkaralım. Şöyle göstereyim. Betondan yapılan bir ürün ve el işçiliği olan bir ürün aslında. Altında da koyduğumuz yeri çizmemesi için keçeler var. Bunu şöyle bırakalım ve bunun aynı zamanda içerisindeki ateşi yaktıktan sonra kolay bir şekilde söndürebilmemiz için şöyle bir kapağı var. Bunu üzerine istediğiniz zaman şöyle kapatıp oksijeni kesip alevi durdurabiliyorsunuz. Ve son olarak kutumuzun içerisinde bu şöminemizin yakıtı. İçerisinde 200 milimlik ürün var ama isterseniz bittikçe siteden temin edebiliyorsunuz. Bu şömine yakıtı bioetanol. Markanın belirttiğine göre bunu kullanmalarının sebebi kapalı alanda kullanıma uygun olması. Yani insan sağlığına bir zarar vermemesi. Kutu içeriğimiz bu kadar. Şimdi gelelim en güzel ana. Şöminemizi yakmaya. Şimdi yakıtımın şöyle ağzını açıyorum ve içerisine birazcık koyuyorum. Tamam. Şimdi geriye son bir adım kaldı. Şöminemizi alevle buluşturuyoruz. Ve işte bu kadar. Şöyle kapağını da kenara şık bir şekilde koyalım. Şunları söylemek istiyorum bu ürünle ilgili. Ben bu ürünü yazın da kışın da kullanırım. Kışın hem ortamı ısıtmak hem de ayrıca böyle duygusal bir sıcaklık vermek için, romantik bir ortam oluşturmak için çok güzel bir ürün. Yazın da balkonda kullanabilirsiniz. Ben kullandım. Çok rüzgar olmadığı sürece asla sönme vesaire yapmıyor. Böyle yaz günlerinde balkon keyfi yaparken çok da şık duruyor. Özel akşam yemeklerinizde ortaya alışılagelmiş bir mumdansa sıra dışı böyle tatlı bir küçük şömine koymak bence daha şık olacaktır. Bunun yanında eğer isterseniz çok sağlığa zararlı olduğunu düşünmüyorum. Ben üzerinde marshmallow kızartmayı da denedim. Gayet de güzel oluyor. Hemen şöyle 2 saniye içerisinde marshmallow'um kızardı. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Gördüğünüz üzere herhangi bir duman falan yok. Öyle is sorunu falan yaşamıyorsunuz bu şöminede. Normal bir mumu söndürdüğünüzde etrafa çok fazla is çıkabiliyor, duman çıkabiliyor. Fakat bu şöminede öyle bir sorunumuz yok. Bu kapaklı V2 modelini söndürmek çok basit. Tek yapmamız gereken kapağı bu şekilde kapatmak. Özel günlerde ya da evinize şıklık katmak istediğiniz zamanlarda hemen şöminenizi yakabilirsiniz. Bu arada yangın ihtimalinden korkanlar için şunu belirteyim. Ürün betondan olduğu için oldukça ağır. Ağır olduğu için de kolay kolay dökülme, düşme falan yapmaz. Zaten şekli itibariyle de çok yan yatmaya müsait bir ürün değil. Dolayısıyla evinizde gönül rahatlığıyla da kullanabilirsiniz. Ben daha çok ev ve balkon kullanımından bahsettim. Fakat eğer isterseniz kamp yapmayı seviyorsanız kampınıza da götürebilirsiniz bu ürünü. Özellikle de çalılığın üzerinde ateş yakmanın yasak olduğu yerlerde bu ürünü rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Üzerinde marshmallow'unuzu pişirip ateşin güzel ışığında hoş sohbetler edebilirsiniz. Bana bu ürünü göndererek
deneme imkanı sunduğu için Tabart'a teşekkür ediyorum. Fakat yorumlarımı oldukça objektif bir şekilde yaptığımı bilmenizi isterim. Ben genel olarak ürünü gördüğünüz üzere çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve ayrıca ürün hakkındaki düşüncelerinizi de aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.